Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь ахәаԥшцәа рзы дырҩегьых ашәқәа аанартит. Нанҳәа мзазы атеатр арепертуар хацнаркит абсурдтә драматургиа ажанр аҿы изныкымкәа зыҽԥызшәахьоу Польшатәи ашәҟәыҩҩы Славомир Мрожек ипиеса «Пешком» ақәыргыламҭа ала. Апиеса аамҭала иаанарԥшуеит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа анҵәамҭа, аби аԥеи, философиала ихәыцуа аинтеллигенти иԥшәмеи, аруаҩ, аҭакәажә ахәаахәҭҩы, арҵаҩы, амузыкант, аибашьра хлымӡаах иацәаанхаз зегьы еибабоит ҭыԥк аҿы. Дара реицәажәараҿ иааԥшуеит хшыҩлеи хәыцшьалеи реиԥшымзаара. Аибашьра ирзаанагаз агәаҟрақәа шырацәоугьы, ргәалаҟазаара еиӷьхоит уи анҵәамҭазы. Дара азхәыцуеит уаҵәтәи амш, ишәаҳәоит, икәашоит, аха ахәаԥшҩы аҵыхәтәаны еиликаауеит, аибашьра еилгаргьы, дара рыԥсҭазаараҿы акгьы аҽшамԥсахуа, зегь шыҟац ишаанхо. Адраматургиа ахырхарҭа абсурдтә драматургиа ҳәа иашьҭоуп. Даара ҳара иаҳхаҳгаз ҳаибашьра, ҳҭагылазаашьа ақәҿнаҭуеит, убри азоуп изышьҭаҳхыз. Абарҭ аибашьрақәа ирыхҟьаны ауаа мраҭашәарахь ицоит зны, амрагыларахь иаауеит, ауаҩытәыҩса абри аҩыза ихы зҭаиргылои ҳәа, абри азҵаароуп ҳара ишьҭаҳхыз ҳәа сгәы иаанаго сара убри ауп. Ақәыргыламҭа еиқәыршәоуп бызшәа мариала, аха актиорцәа злацәажәо атемақәа аҵакы ӷәӷәа рымоуп. Апиеса аинтеллектуалтә театр, агротеск, аиумор бзиа избо ахәаԥшцәа ирзырхоуп. Ари аспектакль ҳрепертуар аҟны иалукаауа иҟоуп, избанзар, даараӡа иаҳзааигәоуп аԥсуа ҳмилаҭ, ҳажәлар, избанзар, ари аибашьра иазку атемоуп, аха иара азнеишьа, ацәыргашьа даараӡа иҵауланы абри ахшыҩҵак ду аҵаҵаны иҟаҵоуп. Ауаа иааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ари уазхәыцуа, уархәыцуеит, ари ҳаԥсҭазаара иаҳа еилуарго уалагоит. Славомир Мрожек ипиеса «Пешком» Аԥсуа драматә театр аҿы иқәиргылеит Валери Ақаҩба. Сынтәа Аԥсуа драматә театр актиорцәа ари апиеса ықәдыргылеит Нальчик ақалақь имҩаԥысуаз атеатралтә фестиваль «Южная сцена» аҿы. Актәи аҭыԥгьы ааннакылеит. Ари аспектакль ҩышықәса уажә аԥхьа иҟаҳҵахьан. Афестиваль ахьгьы иаҳгеит, иара аҿаҵахәы, аҳәеиҵак здыруа ахы еиқәнархеит, ахатә амҩа амоуп. Уи ҩышықәса уажә аԥхьа иҟаҳҵеит, аха ԥшьынтә раҟара ара ҳахәмарит. Уаҳа аҭагылазаашьа ус иҟамлеит. Уажәы ҿыцла ҳалагоит. Ақәыргыламҭа иалахәу актиорцәа 20-ҩык инарзынаԥшуеит. Урҭ иреиуоуп еицырдыруа актиорцәа Ҭемураз Чамагәуа, Кьасоу Ҳагба, Адгәыр Малиа. Ахәаԥшцәа ақәыргыламҭа гәахәарыла ирыдыркылеит. Аспектакль ахәаԥшразы атеатр даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Агәалаҟазара бзиоуп, агәрагьы згоит атеатр иҵегьы еиҳау аусқәа шымҩаԥырго, раԥхьаҟа ишьҭоу даараӡа ирацәоуп. Иахьатәи абри аспектакль иаҳнарбоит аԥсҭазаара иҵегь ишеиҵыҵуа, иахьа даҽакала ишаало, издыруеит рыпланқәа. Славомир Мрожек ипиесала иқәыргылоу аспектакль «Пешком» Аԥсуа драматә театр арепертуар иалукааша иреиуоуп. Ҳазҭоу амзазы изныкымкәагьы ахәаԥшцәа идырбахоит. Саид Џьарсалиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.